Ха дӀайода, хаьхка вода баьри. Со къалургва. Къахетам ца беш, къа ергья хьо. Ирча ергья шаьра хьа юхь, хано мордаш хубадеш. Дукха гургда вахаш къахьа-мерза. Дукха гургба дика е во нах. Гургба шоай хозаленца, дег мерзагӀа, мукъам баккхал тӀом бола кхалнах. Йоккха ганз я сага дагалоацам. Цу чу тамаш йилла дукха ховш. Саг къамаьл лу, дац дале бе доацаш, дов цу чура вай дӀадала дош. Даим духьаш гуш мо гургба хьона фурал Ӏалел мехкарел хозагӀа йолча йиӀий сурт. Из я хьа Ӏонал. Цун багара даьнна дош хозарг кийча вар хьо. Хьайна данна лоац дуне дита. Дутаргдар тахан. Венна вужаш мара йицлургйоаца. Эггара хьалха йийза йоӀ бахьан. Къахетаме волча Дала безамах, вӀаший юкъерча доттагӀалах, иманах, беркатах, гӀозалах ма доахалда вай. Маьрша дахалда. Укх чоалхача хана къахетаме волча Дала сабар, сатем, иман лолда вайна. Даим вӀаший Ӏимерза долаш, беркате долаш даха. Ирс хилда шун.